yo soy Jimena y este es un nuevo video. Hoy vamos a hacer un video de haciendo bonobones y mis tartitas favoritas, así que empecemos. Bueno, lo que vamos a necesitar es azúcar de glass, mantequilla de maní que la hice casera, chocolate para derretir, un plato y un tenedor. Lo que vamos a mezclar ahora es mantequilla de maní, calor 5 minutos. Realmente es rica esta cremita. Los ingredientes son media taza de aceite, taza de azúcar, 2 huevos, los moldecitos donde vamos a hacer las tartitas y una cucharadita de vainilla. Lo último es harina. Bueno, vamos a probar el bonobón, que lo partí y está así. Está riquísimo. El bonobón me pareció muy rico, así que le doy un 10 de 10. Y ahora vamos a probar la tarta, que es... Espera cuando te diga ya. Ahora vamos a probar la... No me hace gracia, no está bien esto. Acá están las tartas cortadas y vamos a probar. Esta me pareció muy rica, por lo que le doy un 9 de 10. Dale me gusta a este video si te gustó. Suscríbete, dale a la campanita de notificaciones para que te llegue cuando suba un nuevo video. Compartí este video a todos tus amigos o conocidos. También quiero que me sigan en TikTok, que aquí le va a salir. Bueno, nada, hasta el próximo video.